Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere basit bir uçak yapımını göstereceğim. Öncelikle işte bu uçak yapımlarında nasıl diyeyim biraz tanıtmak istiyorum. Benim sevdiklerimden bir tanesidir. Bu uçak şöyle görebiliyor musunuz? Evet, şöyle bir uçak. Yapımı bunun o kadar kolay değildir, zor. Bu uçak da basit uçaklarımızdandır. Güzel uçuyor. Gösterdiğim uçakların hepsi gayet güzel uçuyor. Bunda biraz işin içine piritleme giriyor. Şu gördüğünüz uçakta. Şu gördüğünüz aradaki bölgeyi, bakın şu bölgeyi piritliyorsunuz. Bundan zor işi bir o piritleme kısmı. Bu uçak diğer ismiyle F-16. Zaten bu basit uçaktan sonra göstereceğim videodaki uçak budur. Şöyle göstereyim size. F-16. Evet, bugün size göstereceğim, yaptıracağım uçak ise şu gördüğünüz şöyle bir yelpaze kanat diyorum aslında ben bu uçağa. Evet, şimdi masaya çevirelim kameramızı. Tamam. Şöyle, evet. Şimdi öncelikle şu gördüğünüz kat izleri var. İşte ben size gene göstereyim. Katladık. Çevirdik. Daha sonra buradan buraya çekiyoruz. Şöyle gördüğünüz. Buradan buraya çekiyoruz. Daha sonra bunu çeviriyoruz. Böyle katlıyoruz. Daha sonra bunu bir daha çeviriyoruz. Böyle bir yarım A4 bir kağıt çıkıyor. Bu yarım A4'ü de şu gördüğünüz çizgilerden katlıyoruz. Ben bu çizgileri çizdim, siz daha iyi anlayın diye. İnşallah yardımcı olabiliyorumdur. Evet, böyle. Bunu daha sonra çevirdik. Şöyle bir şey. Bundan sonra böyle katlıyoruz. İyi, güzel. Tamam. Şimdi bu uçağı bakın burası çok önemli. Şuradan şöyle bir buraya hatlarımızı çizelim. Hatlarımız şöyle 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 şöyle. Burada gördüğünüz gibi bu hatlardan dümdüz geçeceğiz. Şöyle. Evet. Evet, geçti şimdi. Şimdi çeviriyoruz. Diğer kanada da aynısını uyguluyoruz. Evet. Şimdi gelelim uçağın ismine. Burayı şöyle katlanıyoruz. Yani şu gördüğünüz kısmı, yani nasıl diyeyim, şöyle şu uçağın bir kanadı, bu kısmı şu kanadı tutup buraya atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bu kanadı, bu sefer o attığımız kanadın, yani şu ucu, bu sefer tekrar aşağıda oluşan kat izine getiriyoruz. Buradan sonra tekrar yukarıdaki kat izine götürüyoruz. Şöyle. İşte yelpaze yaparız ya, aynen öyle yapıyoruz. O yüzden de ben uçağın ismi yelpaze uçak. Benim koyduğum isim kısacası. Bunu böyle katlıyoruz. Bunu böyle katlıyoruz. Yani biraz önceki her şeyi yok. Ve uçağımız bitti arkadaşlar. Şöyle hemen uçağımızı göstereyim size.
Evet. Şöyle. Uçağımız bitti. Şöyle. Gördüğünüz gibi uçak gayet güzel bir uçak. Basit bir uçak. Şöyle. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim videolarım devam edecektir. Benim videolarımı izlemeye devam edin. Gösterdiğim videonun başındaki gösterdiğim uçakları da video size böyle anlatacağım. Teşekkür ederim.